Rússnesk herflutningavél lenti á Keflavíkurflugvelli fyrir stundu með nýtt og stórvirt veirugreiningatæki innanborðs. Tæki bylting fyrir veirufræðideild Landspítalans að mati yfirlæknis og markar tímamót í baráttunum við COVID-19. Norski bankinn DNB grunaður að hafa brotið lög með því að tilkynna ekki greiðslur Samherja til leynifélags á Dubai. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu stöðvaði helgina þrjú samkvæmi þar sem reglur hámarksfjölda voru ekki virtar. Sjö greindust með kórónuveiruna í gær, allir í sóttkví. Samninganefndir Breta og Evrópusambandsins fá aukinn tíma til að reyna að ná samningi útgöngu Breta úr sambandinu. Tíminn þó naumur því Bretar fara út áramót með eða án samnings. Metsala á spilum þessi jólin. Mörg þeirra hafa verið færð yfir á rafrænt form til að bregðast við samkomutakmörkunum. Borðspilaunnandi segir sama æsingin geta myndast í netheimum og við stofuborðið. Gott kvöld. Hægt verður að greina alltaf 4000 sýni á sólarhring með nýju veirugreiningatæki sem kom til landsins rétt í þessu með rússneskri herflutningavél. Ingvar Þór Björnsson, fréttamaður, á Keflavíkurflugvelli. Hvaðan kom þessi vél og ja, hún stoppaði frekar stutt við ekki satt? Jú, einmitt. Vegna stærðar tækisins var það flutt hingað til lands frá Frankfurt með rússneskri flugvél sem hefur verið notuð til herflutninga. Vélin var komin hingað á 7. tímanum, þá var hún lent á Keflavíkurflugvelli og stoppaði stutt við. Það tók skamman tíma að affærma hana og svona kortir í sjö, þá var hún lögð aftur að stað til Þýskalands. En þetta stærðarinnar flugvél sem var að lenda hérna. Þetta frá rússneska flugvélaframleiðandunum Antonov. Flugvélin tekur 30 tonn af frakt og 40 metrar á breiddina. Og þrátt fyrir að ýmsar aðrar vélar geti kannski tekið fleiri tonn en þessar, þá þessar að henda vel til þess að flytja svona stóra hluti í einni sendingu. Og það sér búið að afferma vélina, en tækið kemur í 12 hlutum sem það þá að setja saman þegar komaður upp á sýkla og veirufræði deild Landspítalans. Hverju breytir þetta fyrir spítalan? Já, með tækinu þá á að vera hægt að greina alltaf 4000 sýni á sólarhring og yfir læknir á deildinni segir að þetta sé bylting fyrir deildina og þá markið þetta tímamót í baráttunni gegn COVID-19 farsóttinni. Ástæðan fyrir við erum að fá þetta tæki það hversu afkasta mikið það það getur greint 3-4000 sýni á sólarhring og ætlum við sem sagt að ná þá nægjalegum afköstum til þess að greina veiruna sem veldur COVID-19. Karl segir komið tækisins vera tímamót í baráttunni við kórónuveirufaraldurinn og byltingu fyrir veirufræðideildina. Búist við að það verði tekið í notkun í byrjun nýs árs, en fyrst þarf að setja það upp og kenna starfsfólki spítalans á það. Það mjög sjálfvirkt, þannig að það fyrir utan að vera afkasta mikið og getur greint ýmislegt annað sem við erum að gera og getur þá tekið það af öðrum tækjum og greint það hraðar og ódýrar. Auk þessum að þetta greinir ákveðna veiru líka sem við höfum ekki geta greint hér eða ákveðna rannsóknir sem við höfum ekki geta gert hér og við þurfum að senda erlendis. Til að mynda vera hægt að greina HPV-veiruna, lifra bólguveirur og HPV sem getur til dæmis valdið leghálskrabbameini mun hraðar en áður hefur verið gert. Hingað til hefur verið byrjað því að setja nokkur veiru sínir saman í bakka. Svo fara þær í þessi tæki hér sem að einangra erðaefni. Því næst hefur hvarf efni verið sett í erðaefnið og það síðan sett í PCR greiningarpróf. Og niðurstaðan kemur síðan á skjáin hérna og þá sjáum við hvort að erðaefni magnast eða ekki. Nýja tækið gerir þetta allt og því minkar handavinna til muna. Það reynir bæði einangrar og greinir tækið. Þannig að þá þurfum við ekki að nota þessi tæki allavega fyrir það sem gerir nýja tækið. Norski bankinn DNB sleit viðskiptum við Samherja þar sem skýringa fyrirtækisins á millifærslum til þriggja aflandsfélaga og félags tengdasonar sjávarútvegsráðherra Namibíu þóttu ófullnægjandi. Þetta kemur fram í gögnum sem lögð hafa verið fram í dómsmáli í Namibíu. Norska efnahagsbrotalögreglan Økokrim hóf rannsókn á norska bankanum DNB strax í kjölfar þess að Kveikur upplýsti hvernig greiðslur sem sagðar voru mútur hefðu farið í gegnum reikninga í bankanum. Rannsóknin beinist nú fyrst og fremst að því hvers vegna DNB
tilkynnti ekki grunsamlegar millifærslur tveggja samherjafélaga til félagsins Tundavala í Dubai. Þetta má sjá í gögnum sem lögð hafa verið fyrir dóm í Namibíu. Í yfirlýsingu rannsakenda hjá Ökokrim segir að 28. nóvember 2019 hafi Ökokrim upplýst DNB að á grunni opinbera upplýsinga í tengslu við mögulegar mútugreiðslur til namibískra embættismanna í gegnum bankareikninga í DNB taldi Ökokrim næga ástæðu til að hefja rannsók. Daginn eftir var bankinn búinn að senda erindi til Ingvars Júliussonar, skráðs stjórnanda kýpurfélaga Samherja og fara fram á skýringar á þessum greiðslum. Slík bréf voru send vegna 5 fyrirtækja í stóru og flóknu félaganeti Samherja. Esju Seafood, Esju Shipping, Hænesti Investments og Noah Pelagic, öll á kýpur og pólska félagsins Atlantex. Í bréfunum myndi starfsmaður DNB á að í norskum lögum varnir gegn peningaþvætti væri bankanum að framkvæma áreiðanleika kannanir á viðskiptavinum sínum með reglubundnum hætti. Við höfum ástæðu til að ætla að þær upplýsingar sem DNB hefur varðandi SU Seafood Limited séu úreldar og eða rangar. Spurt var nákvæmlega út í greiðslur sem greiddar voru til félagsins Tundavala Investments á Dubai sem var í eigu James Hathui Kulibi, þá stjórnarformanns namibísku ríkisútgerðarinnar Fiskor. James er einn þeirra 6 einstaklinga sem situr í varðhaldi í Namibíu vegna viðskipta sinna við Samherja, meðal annars út af þessum greiðslum. Alls runnu 3,5 miljónir bandaríkjadollara frá Esju Seafood til Tundavala á 2 ára tímabili. Því til viðbótar vildi DNB upplýsingar 900.000 namibíudollara greiðslur Esju til félagsins 50 Entertainment í Namibíu. Í 3 millifæslum, eina á ári, árin 2012, 13 og 14. Fitti Entertainment félagi í eigu tengdasonar ESA, sjávarútvegsráðherra Namibíu og greiðslur þaðan taldar mútugreiðslur í rannsókn yfirvalda þar í landi. Nokkrum dögum síðar barst svo næsta bréf frá DNB. Tilkynning að skýringar Samherja væru ekki fullnægjandi og að reikningum félaganna í bankanum yrði lokað. Samherjamálið allt vekur spurningar peningaþvættisvarnir stærstu fjármálastofnunar Noregs. Í svo að segja sömu viku í september árið 2016 var 500.000 bandaríkjadollara millifærð af reikningi Esju Seafood og til Dubai og Ingvar svaraði því neitandi í skýrslugjöf vegna peningaþvættis eftirlitsbankans að Esja notaði reikninga í DNB í millifærslur til annarra landa en þeirra sem bankinn telur örugg. Dubai ekki á þeim lista. Það að DNB hafi ekki brugðist við þessum millifærslum enda rannsakað sem lögbrot af hálfu bankans. Samherji hefur hafnað því að greiðslurnar til Tundavala hafi verið óeðlilegar. Allar greiðslur tengdar Namibíu starfsemi fyrirtækisins séu lögmætar frá sjónarhóli félaga sem tengjast Samherja. Samherji hefur hins vegar líka vísað allri ábyrgð á nokkur sem þykir gagnrýnivert á Jóhanni Stefánsson sem ljóstraði upp þessar greiðslur. Hann var framkvæmdastjóri útgerðarfélaga Samherja í Namibíu. Gögnin sýna enga aðkomu hans að þeim greiðslum sem eru til rannsóknar eða þeim sem DNB taldi sig þurfa frekari skýringar á. Í svari við fyrirspurn fréttastofu sagði fulltrúi DNB bankans að hann myndi ekki tjá sig máli þar sem það væri til rannsóknar. Björgólfur Jóhannsson forstjóri Samherja sagði í skriflegu svari að Samherji teldi sig hafa svarað öllum spurningum DNB með fullnægjandi hætti og því kynnu aðgerðir bankans að hafa verið ólöglegar. Samherji hafnaði því að hafa misnotað bankareikninga bankans rétt eins og því að hafa framkvæmt ólöglegar greiðslur þar eða annars staðar. Nánari umfjöllun málið á ruv.is. Stjórnvöld í Bandaríkjunum dreifa nú bóluefni við COVID-19 landið allt. Flutningarnir eru sagðir ein flóknasta skipulagsaðgerð í sögu landsins. Á meðan halda stuðningsmenn Donalds Trumps áfram að mótmæla kosningaúrslitunum. 5 vikum eftir að ljóst var að Trump myndi ekki hafa betur í forsetakosningunum, komu þúsundir stuðningsmanna hans saman í Washingtonborg og ítrekuðu ósannar staðhæfingar forsetans kosningasvindl. Trump flaug sjálfur yfir svæðið við mikla gleði mótmælenda og hefur gefið það í skyn að baráttan sé rétt að byrja. Að minnsta kosti 4 voru fluttir á sjúkrahús vegna stungusára í hamaganginu. Sóttvarnir voru svo ekki ofarlega í huga mótmælenda, en síðdegis í gær var svo tilkynnt að fjöldi smita í landinu væri komin yfir 16 miljónir. Það ríkir þó eftirvænting á landsvísu, þar sem bólusetning við COVID-19 hefst í Bandaríkjunum á morgun, með bóluefni Pfizer og BioNTech. And right now millions of doses of vaccine are shipping out, and we expect future approvals of vaccines with tens of millions more of vaccines available just in the coming weeks, and hundreds of millions of doses of vaccine available in the months ahead. And as a result of this, millions of American lives will be saved.
Þegar hafa 300,000 látist úr COVID-19 í Bandaríkjunum, sem samsvarar því að fimmta hvert dauðsfall vegna veirunar á heimsvísu þar í landi. En með bólusetningu eiga Bandaríkjamenn von bjartari tíma. Sjö greindust með koronaveiruna innanlands í gær, allir voru í sóttkví. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu stöðvaði í nótt eitt samkvæmi þar sem reglur hámarksfjölda voru ekki virtar og tvö á föstudag. 163 eru í einangrun, 15 færri en í gær. Aftur á móti eru nú 347 í sóttkví og fjölgar 55 frá því í gær. 33 eru á sjúkrahúsi, 3 á gjörgæslu. Í tilkynningu sem lögreglan sendi frá sér í morgun kom fram að annasamt hefði verið á höfuðborgarsvæðinu í gærkvöld og nótt og hefði hún meðal annars haft afskipti af fjölmennum samkomum. Rögnvaldur Ólafsson, aðstoðar yfirlögregluþjónn hjá ríkislögreglustjóra og Þórólfur Guðnason sóttvarnalæknir sögðust í dag báðir vera vonsviknir við þessar fréttir. Hafi þetta verið raunin megi búast við aukningu smita síðar í vikunni og hátíðarnar. Fréttastofa grennslaðist fyrir málið hjá lögregluna og höfuðborgarsvæðinu. Samkvæmt skráningu var atvikið aðeins eitt, samkvæmi hjá menntaskólanemum, þar sem fleiri en 10 komu saman. Jóhann Karl Þórisson, aðstoðar yfirlögregluþjónn, sagði í samtali við fréttastofu að útköll vegna hávaða hefði verið 21, öll smávægileg. Engin grunur var brot á sóttvarnareglum, nema í fyrrgreindu samkvæmi. Á föstudag stöðvaði lögreglan á höfuðborgarsvæðinu aftur á móti tvö samkvæmi til viðbótar, þar sem reglur hámarksfjölda voru brotnar. Leiðtoga Bretlands og Evrópusambandsins ákvaði í dag að gefa sér meiri tíma til að ná samningi útgöngu Breta úr sambandinu. Þrátt fyrir það búa Bretar sig áfram undir útgöngu án samnings áramót. Framlengdur frestur til þess að taka ákvörðun næstu skref í viðræðunum var gefinn til miðnættis í kvöld. En eftir símtal leiðtoganna í dag var ákveðið að halda áfram og reyna enn til þrautar. Despite the exhaustion after almost one year of negotiations, and despite the fact that deadlines have been missed over and over, we both think that it is responsible at this point in time to go the extra mile. Skýrendur vilja meina að viðræðunum hefði ekki verið framhaldið nema von væri til staðar að ná saman. En samt bendir fátt til þess að það þokist í samkomulagsátt. I do think, as I say, there is a deal to be done if our partners want to do it. But we remain very far apart on these key issues. Þessi atriði sem út af standa snúa að samkeppnismálum og fiskveiðum. Án samnings verður breska landhelgin lokuð öllum evrópskum fiskiskipum og sameiginleg landhelgi ESB-ríkjana að samaskapi lokuð Bretum. Að þessu tilefni hafa breskir fjölmiðlar rifjað upp þorskastríðin hér við land þegar íslensku varðskipin vörðust breskum freigátum. Og nú eru Bretar farnir að undirbúa varðskip sín til þess að sinna landhelgisgæslu við bresku lögsöguna, náist ekki samningar. Of course we're going to take exercise full control in the way I think people would expect over our fisheries. Áframhaldandi óvissa leggst misjaflega í viðskiptalífið, en þrátt fyrir að samninganefndirnar fái nú aukinn tíma til að reyna að komast að samkomulagi, lokafresturinn sjálfur ósveigjanlegur. Bretar ganga úr Evrópusambandinu áramót með eða án samnings. Get ready for January the 1st and either way, whatever happens, the UK will do very, very well. Og meira þessu tengt því Guðlaugur Þór Þórðarson utanríkisráðherra segir óheppilegt hversu hægt gangi í viðræðum útgöngu Bretlands úr innri markaði Evrópusambandsins. Það hafi þegar valdið töfum á viðræðum Breta og Íslendinga fríverslunarsamning. Bretar hverfa úr tollabandalagi og innri markaði Evrópusambandsins áramót. Viðræður viðskiptasamning hafa ekki skilað árangri, þrátt fyrir að tíminn sé orðinn naumur. Utanríkisráðherra segir óheppilegt fyrir alla hversu hægt þetta gangi. Það sem að mjög fyndist vant í þetta er að menn séu að líta til framtíðar. Við þær þjóðir, burtséð frá því að við séum mismunandi skoðunar hlutum, þá erum við deilum við sömu gildum sem eigum undir högg að sækja í heiminum. Og ég hef nú talið að við ættum löngu kominn á þann stað eða þessar þjóðir að þær væru að huga því hvernig ætti að tækla þá hluti og líta til framtíðar því að þessi stað er auðvitað afskaplega óheppileg. Íslensk og bresk stjórnvöld undirrituðu á þriðjudag bráðabirgða fríverslunarsamning sem á að tryggja óbreytta tolla vegna vöruviðskipta á milli landanna. Til stendur að semjum nýjan og viðameiri fríverslunarsamning þegar viðræðum Breta og Evrópusambandsins lýkur. En þetta hefur hins vegar tafið
viðræður okkar fríverslunarsamning og framtíðarsamskipti við Breta þó svo þessi ríkur vilji hjá báðum aðlum til að klára það að þá ekki því að neita að þessi vandræðagangur að klára þennan samning á milli þessara vinaþjóða okkar vinaþjóða okkar að það tefur framtíðarviðræðurnar hvað okkur varðar. Það er væntanlega ekki algengt að heil fjölskylda stundi nám í sama fagi á sama tíma. Í Neskaupstað eru hjón og tveir synir þeirra öll að læra húsasmíði. Þar feta foreldrarnir í fótspor barnanna. Hann T. Kresfelder Haraldsson óraði ekki fyrir því þegar hann skráði sig í nám í húsasmíði við verkmenntaskóla Austurlands í Neskaupstað fyrir tæpum tveimur árum að allir aðrir í fjölskyldunni myndu feta sömu braut. Því ég var ekkert búist því svo. Kannski veist bróður minn, en ég var alls ekki búist að fjölskyldum þau koma sko, og allir að læra. Æ. Hvernig finnst þið það? Það var gaman sko. Týr og Haraldur pappans eru komnir lengst í náminu, báðir búnir með þriðju önn. Eldurstrákurinn Kári fór síðan að vinna sem smiður í sumar, þannig hann skellti sig í nám. Og svo kom Barbara á eftir okkur og spurði hvort að það myndi nokkuð angra okkur hún kemur líka. Þannig endur við öll hér og höfum bara gaman að hjálpa hvort öru. Þetta var yngsti sonurinn okkar sem byrjaði á þetta og hann var að smíta okkur öll. Já, en þetta er kannski meira gaman fyrir okkar foreldrar en fyrir krakkana okkar að vera allt saman í skólan. Það er svona áhugavert, þú veist, að vera í öllum tímum með mömmu sinni. Það er alveg svona, kannski ekki að skemmtilegast í heimi, en maður svona lífur með það. Nánar verður fjallað húsasmíða fjölskylduna í Neskaupstað og sitthvað fleira í landanum hér á eftir. Það var okk. Borðspil seljast sem aldrei fyrir þessi jólin. Mörg þeirra hafa þó verið færð af borðinu yfir á netið til að bregðast við samkomutakmörkunum. Það er ómissandi hluti af samveru og jólabóðu margra fjölskyldna að spila og vegna meiri heimaveru hafa aldrei selst fleiri borðspil. Við erum meira saman. Og veist, sko, ég meina, það er, við erum ekki að fara tónleika, við erum ekki að gera jólabóðin eða, veist, allt þetta sem við erum svona stærri hugmyndir og eins og allt unga fólki sem bara fór áður og hitti aðra á krám og skemmtistöðum, þau eru ekki að gera það heldur, þau eru að fá kannski sína nánustu vini heim. Og ljóst er að það er auðugan garðað gresja þegar kemur að vali á spili. Það er náttúrulega þvílík útgáfa af nýjum íslensku spilum núna. Ég hef aldrei upplifað eins mörg spil að koma út. Þetta bara sögulegt. En þá það ekki bara það öll nýju spilin sem eru að koma. Heldur við nýja spilin sem voru áður. Spurningaspilin eru vinsalust eins og oft áður og partíspil og orðaleikir eru rjúka einnig út. Íslendingar eru óðir í orðaleiki. Það er bara, sjómarpið er líka með orðaleiki. Við höfum svo gaman á tungumálun okkur. Framleiðendur ýmissa borðspila hafa brugðist í samkomu takmörkunum með því að færa þau yfir á rafrænt form. Þá ætla ýmsir borðspila unnendur að nýta fjarfundabúna til að spila með fjölskyldu og vinum jólin. Til dæmis Ticket to Ride sem er nú eitt vinsælasta spil bara síðari tíma. Það er til í appi þar sem þú getur verið sett borð, private borð bara fyrir þig og þína, búið fólki inn. Svo getur við verið með það bara Zoom-fund eða Teams-fund með ættingunum og hérna spila bara í gegnum netið og það er hérna þetta er mjög einfalt og þægilegt viðmótið þessu. Og þannig geta tvær jólakúlur spila saman? Já, og ég veit til þess að fólk sem ég þekki það hefur verið í sikkur jólakúlunni og það spila núna saman partnersborðspilið og er bara með kaffi og kruðri á sikkur heimilinu og hérna spila svo saman spilið. En getur sama stemming myndast þegar spila þér í gegnum netið? Sko, ég persónulega meira hrifin af því að vera bara fysikli með fólki á að spila. En ég veit til þess að þetta vinur fólk mitt sem hefur verið að spila partners. Það var sama tensjónið og sami æsingurinn og sami hérna, samskipti voru og þau fóru bara fram í gegnum netið. Það er að mörgu að huga fyrir jólin. Þar á meðal þurfa margir að verða sér úti jólatré. Bjarni Rúnarsson, fréttamaður, er í Öskjuhlíðinni. Er jólatrésalan með sama hætti í ár, með öðrum hætti í ár eins og svo margt annað? Já, það er óhætt að segja það. Þetta er óvenjulega aðventa. Ég vona að ég sé ekki að segja neinar nýjar fréttir með því. En margir líta svo á að það að ná sér í jólatré sé eitt af órjúfalegum hefðum sem bara má ekki klikka en félagar í flugbjörgunarsveit Reykjavíkur, þeir deyja nú ekki ráðalausir og þeir eru að fylla hérna á bíl fyrir utan til þess að keyra heim jólatré og þeim hefur nú borist aðstoð úr óvæntri átt. Hann er hjá mér hann Hjalti.
Hjalti, akkur ákvaðið þið að bregða þetta ráð? Já, það var bara eiginlega í svona samræmi við annað sem að gera. Þess að fólk vill snerkilaus samskipti og vill geta fengið jólatri án þess að koma út á meðalfólks. Og við bara stofnuðum netsölu í hvelli sem að svínvirka. Og hvernig þetta ár svona með við önnur senst ár? Það gríðarlega aukning á sölunni hjá okkur. Við erum með 250% meiri sölu með við sama tíma og í fyrra. Og hvað ef ég panta hjá okkur tré og ég fæ bara eitthvað lítið krýli sem að mér líkar ekki? Hvað gerir þið þá? Þá bara koma björgunarsveitamenn með nýtt tré og það verður við náum að lenda því eitthvað meginn. Og hvað svona vinsalist? Það normannsteinur og svo Þuran, íslenska fjallafuran, er eiginlega orðin af vinsalasta sem við erum með. Takk hérlega fyrir þetta, Hjalti. Það styttist í jólin, það ekki nema 11 dagar til stefnu. Við segjum þessu lokið hérna frá flugvallavegi. Sömmulegst, takk hérlega fyrir þetta. Það úði og grúði að fólki í blíðunni í miðborginni í dag. Jólasveinar lögðu leið sína laugaveg til að spjalla við ungviðið og kynda undir jólaskapinu og vegfarendur gættu sér á heitu súkkulaði og brenndum möndlum á Hjartatorgi. Þá brugðu ræningjarnir þrír og Bastian Bajafó geti sér út á tröppur Þjóðleikhússins og hittu þar fyrir jólasvein og tóku lagið þar fyrir leikhússtista aðdáandi sín. Og þá veðrinu norðaustan kaldi eða stinningskaldi en hvassviðri eða stormur á suðausturlandi, rigning á suðausturlandi og austfjörðum en dálítil væta öðru hvoru í öðrum landshlutum. Hiti á bilinu 1-9 stig. Sigurður Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem heldur utan þær í kvöld. Þórir Hergeirsson segir mikið hungur í norska liðinu á EM kvenna í handbolta. Hann segir sitt lið þó ekki enn hafa mætt virkilega öflugum mótherja á EM. Íslenskt fótboltafólk var í sviðsljósunum helgina, bæði í Noregi og á Englandi. Og frábær tilþrif sáust þegar keft var Evrópumeistaratitla á einstökum áhöldum á EM Karla í áhaldafimleikum. Þetta var margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og það var helst í þessum fréttatíma að rússnesk herflutningavél lenti á Keflavíkurflugvelli fyrir stundum með nýtt og stórvirt veirugreiningatæki innanborðs. Tæki bylting fyrir veirufræðideild Landspítalans að mati yfirlæknis og markar tímamót í baráttunni við COVID-19. Norski bankinn DNB grunaður að hafa brotið lög fyrir að tilkynna ekki greiðslur Samherja til leynifélags á Dubai. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu stöðvaði helgina þrjú samkvæmi þar sem reglur hámarksfjölda voru ekki virtar. Sjö greindust með kórónuveiruna í gær, allir í sóttkví. Samninganefndir Breta og Evrópusambandsins fá aukinn tíma til að reyna að ná samningi útgöngu Breta úr sambandinu. Tíminn þó naumur því Bretar fara út áramót með eða án samnings. Þessi fréttatími að enda fréttastofan stendur áfram vaktina á rúf.is og í útvarpinu eins og alltaf. Minnum líka á rúf appið. Takk fyrir samfylgdina helgina og hafið það sem allra best.